'S e Teas le Myles Caimbeul an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. Is ann mu dheidhinn bàs boireannach a tha an leabhar seo, Lily, agus 's i bràmair Iain Mhurchaidh. Tha iad ag obair le chèile aig Comann Mòr an Leasachaidh anns na ceithir ficheadan ann an Inbhir Nis. Agus tha iad a' falbh le chèile ged a tha Iain Murchadh pòsta ach air a dhealachadh gu neo-oifigeil bho a bhean a tha a' fuireach ann an àite eile. Tha Iain Murchadh a' tilleadh às an obair gun taigh-loidsidh aige aon latha agus sin Lily, sìnte air a leabaidh, marbh. Agus tha coltach gu bheil i air làmh a chur na beatha fhèin, ach tha Iain Murchadh amharasach mu dheidhinn. Agus fhad 's a tha an stòiridh a' dol air adhart, tha e a' dèanamh rud beag rannsachaidh airson faighinn a-mach dè eile a bha a' dol ann am beatha Lily, carson a tha rudan nach eil a' dèanamh ciall sgrìobhte anns an leabhar-latha aice, agus dè bha a' tachairt nuair a bha i a' falbh le fear eile, co-obraiche eile aig an dithis aca. Tha mi a' dol a leughadh criomag bheag far a bheil Iain Murchadh a' smaoineachadh air a' cho-obraiche seo, am fear eile a bha an sàs ann an affair, tha coltach, le Lily. Bha a' choinneamh le Crombie air dragh a dhèanamh do dh'Iain Murchadh. Mar as motha a smaoinicheadh e mu dheidhinn, b' ann bu dhraghaile a bha e a' fàs. Ann an dòigh, bha e a' faireachdainn duilich air a shon, oir bha fios aige mar a dh'fhaodadh cùisean a dhol ceàrr taobh a-staigh pòsaidh. Agus nach robh Crombie air a ràdh bu chòir dhomh air a bhith air a bhean fhàgail? Nach robh sin a' sealltainn cho làidir 's a bha e a' faireachdainn mu chùisean, agus bha e soilleir cuideachd gun robh e air a bhith uabhasach dèidheil air Lily, ach carson gun robh e air a bhith? 'S dòcha gun robh fhathast, agus ged a bha Ailig air gàire a dhèanamh mu dheidhinn Crombie a bhith murt air sgàth gaoil, chan eil càil a dh'fhios. Dh'fheumadh e barrachd fhaighinn a-mach mun duine, ach ciamar? Thàinig smuain thuige an uair sin mar dhealanach às na speuran. Dheigheadh e dhan rùm aig Crombie ann an togalach a' chomainn agus chitheadh e dè a lorgadh e. Chan eil càil a dh'fhios nach biodh rudeigin ann a dh'innseadh rudeigin feumail dha mu dheidhinn. Mur robh e fhèin is a bhean a' faighinn air adhart, bha teans gum failicheadh e rudan bhuaipe agus càite na b' fheàrr na aig obair. Uill, chan eil mi a' dol a dh'innse an e Crombie agus na thachair eadar Crombie agus Lily as coireach airson a bàis, oir tha rudan eile a tha a' cur dragh air Iain Murchadh mu na bha a' tachairt ann am beatha a bhràmair. Ged as e sgeulachd mu dheidhinn bàs a tha seo, chan e murt-sgeul às an teaghais gur e whodunit a th' ann. Tha e nas socaire na sin, nas fhaisge, is dòcha, air rud a dh'fhaodadh a bhith a' tachairt, an àite detective a' ruith às dèidh na diofar suspects agus a' feuchainn ri alibis a h-uile duine a lorg. Tha seo nas sìmplidh, agus aig an aon àm, tha e a' tarraing air cuspairean nas doimhne, air an sgaradh a bh' aig Lily eadar creideamhan traidiseanta na h-eaglaise agus na creideamhan nua-aoiseach anns a bheil i an sàs. An do leugh sibh fhèin Teas agus an do chòrd e ribh? Chòrdadh e riumsa ur barailean a chluinntinn. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.